Tribunál hahú julga arguida sidadaun Indonézia MFF no arguidu timoroan MF, ne'ebé alegadamente envolve krime tráfiku umanu, ligasaun ho rede organizasaun transnasionál. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili Kinta ne'e realiza prosesu julgamentu ba krime tráfiku umanu ne'ebé envolve husi arguida sidadaun Indonézia na'in ida ho inisiál MFF no arguidu sidadaun timoroan ho inisiál MF, ne'ebé akontese iha tinan 2025. Tuir akuzasaun, arguida MFF nu'udar ajénsia ne'ebé halo ligasaun ho ajénsia iha Bangladesh hodi rekruta sidadaun Bangladesh sira haruka mai Timor-Leste no ba Indonézia liuhusi dalan ilegál ne'ebé fasilita husi arguidu MF iha Batugade. Arguidu na'in-rua ne'e alegadamente envolve iha tráfiku umanu ne'ebé ligasaun ho rede organizasaun transnasionál. Akuzasaun Ministériu Públiku sita katak iha loron 26 fulan Agostu tinan 2025, arguida MFF kontaktu arguidu MF atu simu sidadaun Bangladesh na'in-haat iha otél ida iha Dili laran hodi lori liuhusi dalan ilegál ba Atambua. Iha fali loron 27 fulan Setembru tinan 2025, arguida MFF kontaktu fali arguidu MF atu simu fali sidadaun Bangladesh na'in-lima seluk hodi lori ba iha Batugade no tenta tama ilegál ba Atambua, Indonézia, maibé tanba ofendidu sira lori pasta boot, nune'e arguidu la konsege lori sira ba hodi lori fila ofendidu sira ba Dili. Bainhira to'o iha Likisá, polísia halo revista ba bagajen no identifika katak substánsia iha suspeitu ida nia pasta, nune'e polísia detein kedas sidadaun Bangladesh sira hodi submete ba prosesu investigasaun. Ho aktu ne'e Ministériu Públiku akuza arguidu na'in-rua ho krime tráfiku umanu ne'ebé previstu iha artigu 163 ho nia agravasaun husi Kódigu Penál Timor-Leste. Hafoin tribunál lee hotu aktus ne'ebé sita iha akuzasaun, arguidu MF konfirma ba tribunál katak faktu sira-ne'e loos hotu. Hafoin ne'e tribunál marka fali ba loron 6 fulan Jullu tinan ne'e hodi rona arguida sidadaun Indonézia ho inisiál MFF. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.